Noswaith dda a chroeso i'r oedfa. Salm 103, Adnodau 1 i 5. Fe enaid bendithia'r arglwydd, a chwbl sydd ynof, ei enw sanctaidd ef. Fe enaid bendithia'r arglwydd, ac nac anghofiau holl ddoniau ef. Yr hwn sydd yn maddau dy holl anwireddau, yr hwn sydd yn iachau dy lesgedd, yr hwn sydd yn gwaredu dy fywyd o ddistryw, yr hwn sydd yn dygyroni a thrigaredd ac athosturi, yr hwn sydd yn dywallu deinau a deioni, fel yr adnewyddir dy ieuenctid fel yr eryr. Amen. Gweddion. Ein tad, diolchon am y cyfle i bendithio deunw yma heno, tailon wrth o'n can yn creuwr mawr am Duw, ti fios yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth, clod i ti ein tad nefol, a chlod i ti y mab, yr oen a laddwyd cyn ein bod. Roed parch a mawl i ti heno, a hynny am i ti roi dy serch ar wael golledig ddyn. Gweddion am presenoldeb dysbryd yma, cyfranna un heneidiau trist o'r foledd meibion Duw, a dangos i ni olyd Crist yn fodd i fyw. Bydded yma droddion ein genau, a myfyrdod ein calonau, yn gymeradwy ger dyfron, o arglwydd yn craig am prynwr. Amen. Fe ganw ni ein hemen cyntaf, sef fe enaid bendithia'r arglwydd. Fe enaid bendithia'r arglwydd, a chofiau holl ddoniau o hyd. Maddeuodd dy holl anwireddau, i achaodd dy lesgedd i gyd. Gwaredodd dy fywyd o ddistryw, a gras y coronodd dy ben. Diwallodd dy fwrdd a deioni, a seinier ei faw hyd yn en. Trwygarog a graslawn yw'r arglwydd, wy'r frydig i lyd i roi lle. Nid byth y mae'n cadw di gofaint, nid byth yr ymryson y fe. Fel tad wrth ei blant y tostyria, mae'n cofio mae llwchyd yn twydd. O fenaid bendithia'r arglwydd byth mwy.
Fe welir y dyddiau arglwydd a'i gwyr, pan darfog o leini yng nghysgod y hwyr. Pan ddelw'r gorllewin y gogledd a'r de, i brofi cawodydd cyfrytaf yn ef. Y basiau'r glawogydd a'r oerfel i gyd, dawladar i gannu trwy gonglau'r holl fyd. Gwynllaoedd a bryniau, a ffrwythant rhyw stor, a blodau a darddant o fynydd i fôr. Dysgynnar a ddewyd ar ddinas a gwlad, a ddewyd ras lonaf, a ddewyd y tad. Tywelltir yr ysbryd fel môr oedd di-drai, a'r lwythau hen Jacob yn fwy ac yn llai. O ddyddiau dedwyddaf, wel brysiwch ymlaen. Mae'r arfaeth yn galw, mae pechod ar dan. Mae pob peth yn eiddfed, mae gweddi mewn grym. O tyred ddeheuwynt yn atal does dim.
Wel, trydydd emyn ni heno ar y daflen, diddanydd anfonedig nef. Diddanydd anfonedig nef, fendigaid ysbryd glân, hiraethwn am yr awel gref a'r tafod tân. Glyw ein herfyniadau prydd, am brofi o thrad yn llawn, gwel a oes yno'n bechod cudd ar ffordd dy ddawn. Cyfranna i'n heneidiau trist, o'r foledd meibion Duw, a dangos i ni olyd Crist yn fodd i fyw. Am wanwyn Duw dros anial gwyw, dynolryw deffro'n llef, a dŵg yn fian iawn i'n clyw y sŵn o'r nef. Rho'r hyder anorchfygol gynt ddilynau'r tafod tân, chwyth dros y byd fel nerthol wynt o ysbryd glân, y drydydd emyn. Ysbryd mwy y tir o dannau, darnau'n cwympo i lawr y dydd. Ond os caf yn rhoi i syni, yn y dynysgu fawr yn chwith.
ac agweddol rhai groesoedd yn y fanna sigladu. Pwyso bore o'r anheili, colli reini y brynhawn, pwyso eilwaith o'r gyfeillio, pwysau'n colli ddian iawn, pwyso ar honfyd, hwnnw'n siglo, profi'n ddian newid byd, pwyso ar Iesu, dyma Godre'r, sydd yn dal y pwysau byd. Mr Emyr. Tydys I dailo oll o'n can, fy'n rheol mawr am diw, dyddoniau di o'n hamgylch maint, bob awr rwyf yn diw. O na fwy trafod dan yr hod yn ddistaw am dy waith. Minnau fynegaf hyd fy medd, dy holl ddaioni maith. Mi dewar hael ar lloer ar sedd, yn datgan dwyfol glod. Tewylu'n ddisglair er wyt ti drwy bopeth sydd yn bod.
Diolchodd am y digariad hi yn estyn hyd fy oes. Diolcha fwy am un a fi yn gwaedu ar y groes. Diolchaf am gysuron gwyl oedd heddiw na'i mwynhau. Diolchaf fwy am ddoniau sy'n oes oesoedd i barhau. cyn fy mod, y parch ar mawr yw enw bod, a iddo llwyd o'i gariad rhad, roi serch ar wael safiedig hun, mawr iawn yw'r hun a'i werthfawr waed. Daw dydd i'r carchar orion fynd yn rhydd, o'r holl gadwynau tynion sydd mor felys i fydd a'i caniad hwy am ddioddeffaint arfwyn oen. Bydd hyfryd sôn heb ddiwedd mwy. Daw, daw, yr hyfryd fore, mae ger llaw. Bydd pawb a'i delyn yn ei law, heb ofn a braw yng nghwmni'r oen, yn canu i dragwyddoldeb maith ar ben y daith, heb ryw
na hwyl. Beth saith yn yr aglen, os gwelwch yn dda, un o'r emynau'r plant yn y llyfr emynau. A fwyn Iesu, caedwad mawr, ddaeth o'r nefoedd wen I lawr, derbyn fawr un bach fel fi, am I farw drosom ni. A fwyn Iesu, cofio'r oedd I di ddioddef marwol blwydd, ac I ddweud am blant fel fi, y caint ddyfod at y tŷ. A fwyn Iesu, gwel yn awr, plentyn wrth y droed I lawr, mor fychau nad oedd fi, gad i'n ddyfod at y tŷ. Gad i'n lechu wrth y droed, golch I Iesu yn dywch. Rwy blentyn bychau le, gyda thi yn ddeyrnas ne. Rhif 7. Diolch. Oi,
stormydd oll, yn had sydd wrth y lliw. Drwy leoedd gaethwan enbyd iawn, a rwystrau o bob ddiw yn drygoedd eisoes ar fy nhaid, yn had sydd wrth y lliw. Cael fy nhaflu o don i don, nes ofni bron cael byw. I hangol ydwydd hyd yn hyn, fy nhad sydd wrth y lliw. Ac os oes stornydd mwy yn ôl yn gadw gan fy liw, i nifer fanynt oll yn hyd, fy nhad sydd wrth y lliw. A phan rwy'n hymchwyd yn cryfhau, fy angor, sicr yw. Drof yn ddiogel trwyddyn drof, fy nhad sydd wrth y lliw. I mewn i'r porthlad llawer llyd o sŵn y storm a'i chliw. Y caf yn ediad llon rhyw hyd, fy nhad sydd wrth y lliw.
nawfed emyn. Os rhaid wynebu'r afon donog, mae un i dorri grym y dŵr, Iesu farch o ffeiriad chyflon, a chanddo sicr afael siŵr. Yn ei gôl cafwyddi conquest ar angau uffern byd a bedd, tragwyddol fod heb fodd i bechu, yn ogoneddus ar ei wedd. Yn lle cario corff o lygredd, cyd-dreiddio'r côr yn danllid fryd, iddi derfyn rhyfeddodau i echydwriaeth Calfari. Byw i weld yr anweledig, bu farw ac sy'n awr yn fyw, tragwyddol anwahanol undeb a chymundeb byth am Duw. Yno caf ddyrchafu'r enw a osododd Duw yn iawn, heb ddychymyg, llen na gorchydd, am henaid ar ei ddelw'n llawn. Yng nghymdeithas y dirgelwch datgeddiedig yn ei glwy, a ddoli'r mab i dragwyddoldeb, heb golli molwg arno mwy, y nawfed emyn. Os rhaid
Wel, diolch i bob un ohonoch chi sydd wedi dewis ymuno i gyd addoli gyda ni yma yn y Tabernacl heno. Mae'n 30 mlynedd ers adeiladu'r adeilad hwn sydd wedi bod yn gartref addas ac annwyl i ni fel eglwys. Rydym ni dal yn ddiolchgar i'r bobl hynny 40 mlynedd yn ôl a gafodd y weledigaeth a'r dewrder i dynnu'r hen adeilad, yr hen Tabernacl i lawr a mynd ati i adeiladu adeilad newydd fwy addas. Nid dyma'r ail gapel ar achos, cofiwch chi. Yn wir, dyma yw'r 5ed adeilad sydd wedi bod yn gartref i'r eglwys. Mae'r achos ei hun yn mynd yn ôl ymhell. Gallwn ni ddim bod yn siŵr, ond mae'n mynd yn ôl rhyw 225 o flynyddoedd i ddiwedd y 19fed ganrif. Yr adeg honno, doedd dim pentref yma. Wel, nid yn y ffordd i ni'n meddwl am y pentref. Doedd dim o'r strydoedd, doedd dim o'r hewlydd, dim reilffordd. Roedd hyn cyn i'r gweithfeydd glo ymddangos. A dweud y gwir, nid Resolven oedd enw, yr enw ar y lle y pryd hynny. Yr ynys fach oedd yr enw. Ffermdau byddai wedi bod yn yr ardal gyda thipyn llai o boblogaeth. Fel ydych chi gyd yn gwybod, dechreuodd y diwygiad Methodistaidd tua 1735. Dechreuodd Hywel Harris, Daniel Rowland a William Williams Ac rydyn ni'n gwybod i'r tri ymweld a'r deithiau pregethu ar ardal. Hefyd, roedd William Davies, un arall o'r Methodistiaid cynnar, yn giwrad yng Nghastell Nedd. Rhywbryd erbyn diwedd y 19fed ganrif, roedd Seiat wedi ei ffurfio yma yn yr ynys fach. Ar y dechrau, mae'n ymddangos byddant yn cwrdd yn ffermdau ei gilydd. Gai roi enwau y rai o'r bobl i chi. Philip a Mary Morgan, Pantycelyn, Llywelyn Jones, Henry Owen, a'i frawd Thomas Jones Tincwm, Hopkyn ac Ifan Siôn. Tua thrwyd y ganrif, aeth rai o'r rhain i ofyn caniatâd i addoli yn hen gapel Penydaren. Roedd hwn yn gapel oedd wedi ei fwriadu i fod yn gapel anwes i'r eglwys y plwyf Llanilltyd, Castell Nedd. Ond ni chysegrwyd gan esgob ac felly bu'n segur. Tan i'r Methodistiaid cynnar hyn ei ddefnyddio fel ei cartref i addoli. Dyma'r adeilad cyntaf felly, capel Penydaren neu ben cwar. Mae daren i'r cwar yn graig sydd ar ochr y mynydd draw ffordd yna. Does dim byd i weld yno erbyn hyn. Ond mae'n rhyfedd meddwl fod pobl fel David Jones Llangan, William Evans Efail a John Evans Llwynwern wedi pregethu yno. Ymhen 20 mlynedd, teimlwyd yr angen i godi capel mewn man mwy cyfleus. Felly, yn 1821, agorwyd capel Sion. Erbyn 1840, roedd poblogaeth y pentre yn cynyddu, mae'n ddiddorol darllen, mae rhif yr aelodaeth yn 1840 oedd 8. Ond wrth gwrs roedd yr holl gynulleidfa yn fwy na hynny. A dweud y gwir, roedd y cyfarfod misol ar yr adeg hon am ddod â'r achos yn yr ynys fach i ben.
ond trwy ymyrraeth rai o'r aelodau llwyddwyd i'w gadw. Erbyn 1866, roedd cynnydd yn yr aelodau a'r gwrandawyr ac roedd yn amlwg bod angen capel mwy. Felly, aethbwyd ati i godi capel arall. Yr ail Sion. Mae'r ail Sion dal ar ei droed. Gallwch ei weld os ydych yn mynd mas o'r capel ac yn y cerdded canllath y ffordd yna. Erbyn hyn, mae neuadd i'r gymuned, ond mae'n dda i ni ei fod yn o hyd ac yn destun gorffennol fel mae'n ni Gilgal. Rhaid sôn am un gŵr a symudodd i'r pentre yn yr amser hwn ac a ddaeth yn weinidog i'r eglwys. Un wir oedd Moses Thomas. Gai ddyfynu o eiriau fy nhad ar y pwynt yma. Brodor o Dregaron ydoedd a ddaeth o dan ddylanwad diwygiad 1859 yn fawr iawn. Pregethau nerthol ac yn efengylaidd a chymharwyd ei lais bloeddio a John Jones blaen anerch a William Evans ton yr efail. Gelwyd arno i bregethu i'r gwyliau pregethu yn y cyfarfodydd misol a'r sosiynau. Yr oedd yn ddarlithydd galluog ac yn holwr pwnc heb ei ail. Fe byddai'r diweddar William John Herbert yn adrodd gyda balchder y ffordd y byddai cyhoeddwr un o gopeli Treorci yn ei gyhoeddi. Y cyhoeddiad byddai disgwyliwn i bregethu y saboth nesaf y parchedig Moses Thomas Resolven. Ac yna ychwanegau yn ddieithriad, fe fydd yn gyrddau mawr yma. Mae gennyf gof, medd fy nhad, o'r anwyldeb a'r parch oedd gan yr hen bobl bob tro y cyfeirid ato. Yn y cyfnod hwn hefyd, diwedd yr ail ganrif ar 15, ymagwyd cerddorion a chyfansoddwyr nid anenwog yn yr eglwys. Dr David Evans, Dr Tom Hopkin Evans, rydym wedi canu rhai o'i tonau nhw gyda'n gilydd heno, ynghyd â'r trydydd doctor cerdd o'r pentre, Dr William Rhys Herbert. Ni hefyd wedi canu tôn o eiddo Dr David De Lloyd, nid o'r pentre, ond â chysylltiad agos ag un o'n aelodau presennol. Erbyn 1903 roedd angen capel mwy, cafwyd caniatâd i symud ymlaen, sicrhawyd darn o dir a dechreuwyd ar y gwaith o adeiladu'r pedwerydd adeilad. Agorwyd yr adeilad hwn yn Hydref 1904 ac fe galwyd yn y Tabernacl. Roedd yn y safle yma i ni arno nawr. Roedd yn gapel hardd, mwy na Sion, sicr mwy na hyn, os ych chi am weld llun, mae un yn y gyfrol Capeli Cymru. Bydd rai ohonoch chi wedi sylwi ar y dyddiad ar agorwyd y Tabernacl. Hydref 1904. Dyna pryd y torodd y diwygiad allan. Cafodd y diwygiad hwnnw ddylanwad ar rhan fwyaf o bentrefi'r cymoedd. Byddai'n dda gwybod mwy am yr amser hwnnw. Ni yn gwybod bod 59 o bobl wedi ei hychwanegu i aelodaeth yr eglwys cyn diwedd 1904 a bod 44 wedi ychwanegu y flwyddyn ganlynol. Weithiau'r modd, dirywiodd pethau yn raddol yn ysbrydol dros yr 20fed ganrif. Bod nifer da mynychu'r cerddau, fe gollwyd rhywbeth. Dirywiodd y capel hefyd, ei fod yn adeilad hardd, doedd e byth yn adeilad da. Problemau gyda to, pydredd a dŵr yn dod i mewn. A dyma ni'n dod at Hydref 1984, 80 mlynedd
yn ôl ar ôl codi'r capel, daeth yr addoliad yn yr hen gapel i ben. Dymchwelwyd y capel yn 1907 ac am bron i 10 mlynedd bu'r eglwys fel Israel gynt yn crwydro, addoli yng nghapeli eraill y pentre, nes setlo yn Sion, yr hen gapel, oedd bellach yn eiddo byddin yr iachawdwriaeth. Ac mae hynny'n dod â ni at 30 mlynedd yn ôl 1995, pan adeiladwyd ac agorwyd yr ail Tabernacl a'r 5 adeilad i ni fel eglwys. Beth sydd i ddweud am y 30 mlynedd diwethaf? Mae'r aelodaeth wedi lleihau yn ystod y cyfnod hwnnw. Mae rai o'r bobl hynny oedd yn flaenllaw yn adeiladu'r capel hwn wedi mynd i'w bobl. Bod yr aelodaeth wedi gostwng, gallwn dystio i ffyddlondeb yr aelodau, gallwn hefyd dystio i ffyddlondeb yr arglwydd. Falle'r prif beth sydd wedi digwydd dros y 30 mlynedd yw bod plant wedi ei magu yma a thyfu a diolchwn am weld gras byw ar waith yn ei bywydau. Rydym yn falch ein bod wedi gallu parhau i gynnal 2 oedfa ar y sir, a hynny trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae mater yr iaith wastad yn codi cwestiynau. Does dim llawer o bobl erbyn hyn yn gallu siarad Cymraeg yn yr ardal, ond mae wastad yn ein syni faint sydd. Mae digon o Gymru Cymraeg yn yr ardal i lenwi'r capel bach yma. Mae darpariaeth cyfieithu gyda ni erbyn hyn ac rydym yn falch o'r dechnoleg sydd ar gael i gynnig hyn, yn ogystal â phobl sydd wedi ei donio yn y maes. Mae'r ddarpariaeth yn cael ei defnyddio pob wythnos. Mae siarad am dechnoleg yn dod â ni at ein cwrdd-gweddi wythnosol. Ers y pandemig, rydym wedi parhau i gynnal ein cyfarfodydd ar Zoom. Y reswm ni wedi gwneud hynny yw am fod cyfeillion o difas i'r cwm, yn wir difas i Gymru, yn gallu ymuno gyda ni. Mae'r cyfarfodydd hyn wedi profi i fod yn foddion bendith fawr i ni. Heb weddi, byddai'r achos wedi dod i ben blynyddoedd yn ôl. Gyda gweddi, mae pob peth yn bosib. Ers diwedd y flwyddyn ddiwethaf, rydym wedi gweld cynnydd yn nifer y gynulleidfa, a hynny oherwydd bod cyn-aelodau capel Sion Forest Aberdulais wedi ymuno â ni. Roeddwn yn flin i glywed bod Sion yn cau, ond rydym yn falch iawn bod cynifer ohonynt wedi gweld yn dda i ddod atom yma yn y Tabernacl. Mae ei presenoldeb yma wedi bod yn hwb aruthrol i ni, a hyderwn ei bod wedi setlo'n dda yn ein plith. Beth am y dyfodol? Mae'r Resolven wedi newid llawer ers y 90au, heb sôn am y 4edd ganrif ar 15. Mae'r byd wedi newid llawer ers y 90au. Wir. Eto, mae rai pethau yn aros yr un. Mae angen dyn yn aros yr un. Doedd dim ffonau gan Philip Morgan a'i wraig Mary. Doedd Llywelyn a Thomas Jones heb glywed am Instagram. Eto, yr un oedd angen y bobl hynny a'n hangen ni. Rydym ni'n goffod marw, fel roedd rhaid iddyn nhw. Bydd rhaid iddyn nhw roi cyfrif rhyw ddydd, fel bydd rhaid i ni.
Dyw Dyw ddim yn newid. Mae Dyw yr un nawr ac oedd e I Hopcyn ac I Ifan Siôn. Dyw ei efengyl ddim yn newid. Iesu Grist medd y Beibl, ddoi a heddiw, yr un ac yn dra gywir. Mae'n dda gwybod ein bod yn canu yma, yr un peth ac oedd y criw cyntaf yna ar ben gwar ac yn Sion yn canu. Fe enaid bendithia ar Arglwydd, a chofiau holl ddoniau o hyd. Mae ddeiodd y holl amyriedau I achaodd y lesgedd I gyd. Gwaredodd dy fywyd o ddisgryw, a gras y corona o dy ben, diwallodd dy fwrdd a deioni at seiniau ei fawr hyd yn Na, falle dwi ddim yn canu geiriau Nantlais, ond byddent wedi canu geiriau'r Salm. A mae'n dda gwybod yn bod yn cyhoeddi'r un neges, ac oedd y parchedig Moses Thomas yn pregethu, nid mor llwyddiannus efallai, nid yr un mor ddawnus efallai, ond yr un efengyl serch hynny. Yr unig neges sy'n gallu achub beth bynnag yw'r flwyddyn. Yr un hefyd yw dyhead eto fel I ni wedi canu. Ddiddanydd anfonedig neb, fendigaid ysbryd glân, hiraethwn am yr awel gref a'r tafod tân. Yn ni'n mynd I ganu I ddyweddi ei mhoefa a ddegfed Emyr yn yr Arglwydd, prif 10. Mae yna y ddisgled o de wedi ei ddarparu ar ein cyfer ar ddiwedd yr oedfa arhoswch I fwynhau hynny. Hefyd, wedi moyn cyhoeddi, mae gen I gopïau fan hyn, os oes rhywun, am gopi, rad ac am ddim, hanes yr achos, mae croeso I chi gymryd I. Wel, fe ganw ni ddegfed emyn gan Mary Owen, oedd o Lansawer, Britain Ferry, yn y dwarydd ganrif ar 15. Dyma gariad pwy ai treitha, anchwiliadwy y diwyr. Dyma gariad yw ddymderoedd, byth ni threiddia nef y nef. Dyma gariad gwyd fe enaid, uwch holl bethau gwael y llaw. Dyma gariad, na i'n ganu, yn y bythol wynfyd mawr. Ymlochesaf yn ei gwyfau, ymgysgodaf dan ei groes, ymddigrifaf yn ei gariad. Cariad mwy na hwn nid oes, cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw, ymddiriedaf yn dragwyddol, yn anfeidrol, gariad Duw. Ddegfed. Amen.
a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni wrth. Amen.